Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mabalinan amang rugi ka iti trabahom, Lilian. Agyaman naklaunay, madam. Iso na lang ang tawan pa uniform mo. Saan pa'y anadait? Anya ngay ti isuot ko, madam. No, the t-shirt mo ang kulay blue, isulatan. Ngam no awan, uray anya latan. Tinapatag kat presentable ka nga trabaho. Agyaman nak, madam. Ayun gayam, jak kaya timplado asadot kan sakit ti ulo, ha? Ay nawaw, sa anak mat asadot, madam. Nasaya at matnokas na. Agtitinulong tayo. Tulungan nak amang i-manage iti negosyo. Sweldoan kayo mat. O sige, mapan kan iti ayan ni Anita. Taiso ti mangisuro kadagiti rumbang nga aramidam. Anya tar aramidan nyo dito office ko, Auntie Rebecca. Kaya't kalabi si Taad kanakan. Kumusta mo tanti negosyo? As usual, adda dagiti aldaw nga ado ti customer. Adda mo't dagiti aldaw aman mano ti gumatang. Kasta talaga tag negosyo, kanakan. Hun nga rodanti, sapay nangalak iti may sa akashir. Isun samot jay nakita kitay. Ni Lilian, anti. Kat, kumusta ba ti performance na? Do alawas nan ngagtrab-trabaho. Kat mayat mat, anti. Nalaka amay suro. Nagagat ka di mo't lang. Kas maobserbar ko, kat unmat, anti. Mayat nga ron ano kasta. Narigat ti maadaan iti empleyado as sakit ti ulo. Hay, nakunayo pa'y, anti. Apa nakatugaw ka lang dita, Lilian? Ay nawaw, kas makita mo't. Awan mo't customer. Nukas tangawan ti customer. Agdalos ka dito counter. Isublim dagiti basket ken cart iti entrance. Iti kasta, kat saan ama isali? Saan kumat atrabaho day takot? Ay nawaw, uray saan mo ang trabaho, no awan mo ti customer. Tumulong ka lata. Ngamin, kasjay ti kayat ni Madam Victoria. Ti agtitinulong tayo. Alawanan, aramido kon, tapno awan ti ado asaom si ka, Joey. Ibagbagak lang mo ti kanang nga ibilin ni Madam. Tapno ammumot Feeling bus mo day to a Joey. Ha, anyat ko na. Kasla nang nagkutinagan ko Awan, aglisi ka nga rudon dita, tay sublik ti basket ken cart ide entrance. Pinaayaban na kano, madam, adda ka di basol ko? Awan mat kat di. Kaya't kala ako mustaan, no kumusta mo ti panagtrabaho. Kabaulak mo't, madam. Sigurado ka kadi? Ay nawaw, un mo't madam. No kasta nga rod, ituloy mo ti trabaho. Tapno saan ako nga agbirok iti sabali. Awan ka di pa'y uniform ko, madam. Aywan, adda ngam dola ang tinorder ko. Mabalinin day ta, madam. Alaam to dito'y office ko inton malam, kalpasan ti trabaho yo. Ariglado, madam. Agsubli ak nga rudan iti istasyon ko. O sige, tulungam ni Anita, tani, at idugmot tan ti pila iti ayan na. Ay, naimbaglaangan, taman mano ti customer ita nga aldaw. Mayat ti agrelax. Man-manuman ti customer tayo. Ay nawaw, apay akasta ti langam. Anya kumaita no man-mano ti gumatang. Na, di mo ibagaan na ragsak ka, tawan ti customer. No siyak, naragsakak at talaga. Anya? Naragsakak, ta saan tayo ang mabannog. Nasurok ang makatawunan nga agtrab-trabaho ak ditoy, kat no ado ti customer. Ay na, makabannog si ka. Awan ti ina na. Wana
Ngam naawan mo ti customer ni madam, awan ti pasweldo na kada tayo. Agsweldo tayo latamat uray man mano ti customer. Pangalaan nga rod ni madam iti pasweldo na kada tayo. Naawan ti gumatang itila ko na. Ay nawaw, parikot na matanday taa. Nangyaga kiti merienda, Victoria Kanakan. Agyaman naklaunay, Auntie Rebecca. Daliday ka mat. Adda ka di parikot mo. Manmanuman nga minan ti gumatang iti grocery store ko, Auntie. Anya? Parikot ko itano pangalaak iti ipasweldo kadag iti empleyado. Ipadas mo ti sales promotion ako na Kanakan. Agpa-discount ka. Wano agpa-buy one take one, barang maingganyo dagiti tattao. Epektibo nga ta, Auntie. Saan ko ang masigurado, Kanakan? Ang ipadas mo lata. Wan man nga rod, Auntie. Idi pa'y apang panunutak dayta, ngam agdwa-dwa ak ngamin. Kas negosyante, agpanunot ka iti pamuspusan, tapnosan amalugi ti negosyom. Ni Anita pa'y laang ti cashier ita. Siya ngay madam, anya ti aramidak. Sumurot ka kanyak, tagripak ta. Isail ko ti daduma ala ko tayo. Ay nawaw, apay ngay asyak ti ayaban ng agripak. Saan kumot at trabaho dahi jay? O, adda ka di ibagbagam? Ay, kwa? Ni Joey ngay madam. Adda ije bodega. Iso ti imbaon ko nga ag-inventory. Tawan matan ti aramidan na dito eh. Kunaklakit din o makainanaak. Saan magayam? Tulungan na, tapara mutlaang kada tayo dayto eh. Tapno adda ipasweldo kada kayo. Wala na, awan mo pagpilyan mi madam. Nalpas ka din, ti aramidom ijay, Joey. Dalpasan, isungay mayak. Tulungan na man. Sika pa'y lang ti mangi karton kadagiti ginatang datap no nabibiit. Kas makita mo, atid dugmanan ti pila. Epektibo mo't gayam ti diskarte ni Madam Victoria. Naa, kasla maragsakan ka pa'y laang dita. Sige, aglisi ka dita sa sakon ti mga karton. Agawaan mo't ti mga punch, kadagiti items da, tapno na bibig. Naa, di nak isuro, tamok ti aramida. Ibagbagak laang man, apay anapudot ti ulong. No agsasao ka nga min dita, kat kunamlan asino ka. Aramidam kit din ti trabaho. Di ka sumana o dita, tanakababayin ka dagiti customer. Ang mga ninton madamdam, akat agpulong dakin madam, dinalpastan. Ay, makabannog ti agtrabaho tatang. Urayan nyamit at trabaho kit makabanlaw. Makapasar dagita negosyante. Sitting pretty dalaan. Da kami nga empleyado ti mabambannog nga agtrap-trabaho. Sitting pretty, mangibag baka manak ko. Kay sumot tatang. Kitaam ni Madam Victoria. Agtugtugaw laang ije upis na. Da kami nga empleyado ti makagapaw no apay abumakbak ng dagita negosyante. Na, apay kagsaw kay tikasta kat suswelduan da kayo, mate. Wala nga. Amom lilan, narigat mo't lang tang negosyo. Kano agtugtugaw dalaang tatang. Jesus, nalakat yagsaw, tali mo pa'y napadasan tang negosyo. Gamnusak anak kapadas, narigat anak ko. San apudnaw tayo pagbagam asiting pretty da. Ta isuda tag plan-plano. Isuda ti mangiruruar iti kwarta. Oho, Pagyamanan nyo kindi taad dati negosyo da. Iso nga dapat pagtrabahuan nyo. Saan man ngamin ariri tinang runa anak ko. Agpanunot pa sakbay nga agsaw. Iasign ka pa'y laang iti sa Bali a branch, Lilian. ni, apay ngay madam. Kurang ngamin ti cashier ijay. Manong aldaw ngay madam. Di ka madanagan, tamay sang aldaw laang. Saan matkit di a permanente? Italaang manen, taado ti customer ijay. No ijayak sentro ang may yasain. Awanen mabanugak ijay. Sapay ado kano ti customer ijay. Kasanulaangan ang makainanaak ngay. Okay ka kadilaang? Uwan madam. Napaulimag ka ngamin. Adda ka din na isawang ko, adi mo nagustuhan? Awan madam. No desisyon nyo ti mangyasain kanyak iti sa Bali a branch. Awa mo maaramidak. Saan amabalin a kontraan kayo tada kayo matibos. Ano sampay laang, Juan?
May sangal daw laang matiyat di. Makapaasar launay da di Madam Victoria. Ay, nawaw. Apay manay. Nagadula nga iso, may ti trabaho. Kasano mga mintatang? Agriportak ka no iti sa bali a branch na. Kasirmit lang. Uwan tatang. Apay nga agreklamo kakit awan mo gayam na baliwan iti trabaho. No ado ti tao iti da di a branch tatang. Ado ti customer ijay. Susapo. Di ka pa'y maragsakan, tado ti customer yaw. Sa anak nga rod ang makainana ano ado ti customer. Naimbag kadagita ang negosyante at agtugtugaw lang ti aramidin da. Kada kami, mabanbannog kami nga agtrap-trabaho para kadakwada. No saan dang agnegosyaw? At nga rod pagtrabahuan yaw? Apay nga ti reklamong, kahit abab minimum matiswildo yoy di anak ka. Ay, di nak maawatan tatang. Jesus, nagadula ki da reklamo mong. Rumbang lang agtrabaho ka tamasuswildoan ka nga raw. Kumusta nga ijay branch 1? Nagado ti customer da ijay. Sentro mat nga men. Ay, narigat ti mayasain ijay. Ah, Da tayo nga empleyado ti mang papabaknang kadagita ang negosyante. anya? Kasano mo nga men? Rupat kwartada amin. Sos, apay akas taman ti bagbagam. Punumit. Rupat kwartada. Kita kat agtugtugaw dalaang. Sitting pretty dalaang. Kada tayo nga empleyado da ti mabambannog nga agtrap-trabaho. Pagyamanan tayo lata at ada negosyo da. Isong ada pagtrabahuan tayo. No siyak lang ti ada kwartana. Ag negosyo akmat. May mayat manayin. Ipadas mo. Tapno mapadasam ti sitting pretty nga ibagbagam. Anya nga tatirumbang aramidak iti may nga empleyado kanti. Sino nga empleyado? Ni Lilian anti. Apay, anya ti inaramin ni Lilian. Ay, nagado tiriri na anti. Sitting pretty kami kano ang negosyante. Kat isuda nga empleyado ti mabambannog nga trab-trabaho. Kunak man, no iso ti nag-apply a cashier iti grocery store mo. Iso mo ti may nag-apply anti. Iso ti nangibaga akayat na ti agtrabaho. Apay nga ro, nakasta ti panagsasauna. Dayta ti jak maawatan anti. It-itad kumot ti umno asweldo da. On time pa iti panagsweldo da. Sakit ti ulo man ti empleyado akasta. Wen nga rod anti. Nagsasao kat kasla iso ti biktima. No siyak ti sikakanakan. Ikatamlatan, iso pa'y apaka-stress up. Anya ti ibagayo kanyak, madam. At dala kayat ko amaamuan, Lilian. Ay nawaw. Anya ti kayat yu amaamuan, madam. Awan mat amok abasol ko. Kasanoan na ibagam a sitting pretty ang klaang? Ha? Isumati kanayon mo nga ibaga kadagiti katrabahwam. Sitting pretty kami lang ang anegosyante. Da kayo nga empleyado mi iti mabambanog nga trab-trabaho. Ay, kwa, madam. Diya ka mo no apay kasta ti panagsasaom kat masusweldoan kayo mat. Above minimum ti it-itad ko ang sweldo yo. Saan mat alibre ti panagtrabaho yo dito ikat? Madam. Saan a sitting pretty lang ang dagiti negosyante? Adumot lang ang ti trabaho mi. Iso adi kay feeling biktima. No di mo kaya ti trabahom ditoy, ag-resign kalatan. Amangan mo't no adam amuyo akayat na ti agtrabaho iti grocery store ko, auntie. Apay, nag-resignan, tinareklamo nga empleyado. Wen, auntie. Nasaya at mat no nakarik na. Wen nga rod, auntie. Nasakit tinakam day jay kanya. Ngam tinapatag, katawanan pa kay stressak. Ay wala, apay nag-apply pa ilang abin, no di na kayat ti agtrabaho. Wen nga rod, auntie. No agsasao day jay kat kasla iso ti biktima. Di na panunutan ang masusweldoan damat. Ay nakanakan, narigat ti maadaan iti empleyado akasta ti galad na. Ay nawaw, ayot oras ang Lilian. Alas 8, tatang. Apay ka day. Alas 8 iti agsapa. Nga mapay anak kailad ka pa'y lahing tita. Awan trabaho mi taya. Nag-resign na kon. Anya. Narigat ti trabaho ijay. Gapo kadagiti bus akaskin Madam Victoria. Aglunaklatan at agnegosyo akmet.
Saan analakatag negosyo, anak ko? Masapula na laing ka, kinrestigir ka ako nada. Takas lasugal mutlaan, tinegosyo. May mayat lata atap no awan ti bus ko. Narigat nga tati ag trabaho iti daydi ag grocery store. Busla ang ti bumaba nang. Anya? Aglakla ko kamot gaya mo ni tinatnateng ken karnilil yan. Una, may mayatan ti kastaw hingam ti ag trabaho iti daydi ag grocery store. Good luck ah. Da kayo nga'y, anya ti plano yaw. Aginggat kaano nga agpa-under kayo iti bus yaw. No siya, saan nga isyo no adda ti boss? Tinapatag, kit nasing part ken itid na mo ti husto aswil daw. Iso na laang mat ti bumaba nang. Ay nawaw, apay akas tati ka panunutam. Pudnumot. Stepping stone da tayo laang kadagita a negosyante tapno karkaro a bumaknang da. No siya, dakkel ti may tultulong ti negosyo ni Madam Victoria kanya. Ngamin, adda ti pakitang dana. Saan tayo nga agpapahada iti kapanunutan? Ngam no kasta ti mindset mo, talaga nga awan tinasaya at apagbanaga. Tumustamit ti panaglako manak ko. Logi man ang tatang. Eh no, ape alogi. Manmanumat ti gumatang. Ado nga min ti kakaduak nga aglaklako. Kasano nga rodin dayta? Ay, jak nga rod amo tatang. Kurang pa'y ti ganansyak at ang dan ko iti maysang aldaw. Di met imbagakin ka asan analakatag negosyaw. Masapul analaing kang agplanaw. Kin restikir kay ti negosyaw. Sa nakanaay kit swerte. Un nga rod tatang. Narigat mo't lang di trabaho dagiti negosyante. Iswa kita anak ko. Di mo labsin ti agsaw. Nang runa no umnumit itid da swildong. No di mo pa'y baliwan ti kasta ka panunutam. Awan ah, saan ngagprogreso ti biyag mo? Ay, nawaw! Di ka agbalin a feeling biktima no saan kamat a maag-agrabyado. Agbalin ka kit di a positibo. Iti kasta kat agprogreso ti biyag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.